Bagaimana metode yang Abi terap dalam melakukan mengulang pada saat menjadi santri? Ha, lôn termasuk santri mulang. Ilôn yakin mulang nyang mulang meunan-meunan tok. Mulang yakin mulang tiep ujian lah kan. Ha, na ujian nyan hana jeuet keu contoh, bèk na contoh inan. Nyan meunyoe na tanyong jameun. Tanyong jameun, jameun pun na mulang, na kon hana, tapi hana sampai jeuet keu, hana jeuet keu contoh lah. Udah peugah dah hana jeuet keu contoh. Ilôn yakin beuet baru fokus keu kitab watèe ka lôn thôn beuet phôn. Lôn 2008 phôn thôn beuet. Thôn 2001 phôn ék beuet, thôn 8 ka thôn beuet lôn. Lôn tanyong, 2001 baru jak bak MSN. 2003 tamat. 20 lah, 20 akhé tamong MSN. Hana lôn jameun hana jak TK. Inan sikula lôn jameun. Umu 4 thôn, kana hana TK ka jok sikula. Thôn 84 tanyong. Jok sikula, sampai 5 thôn, sampai 4 thôn lah. Glah 5, glah 6 sambung di Kuliah Samalanga. Umu 10 thôn ka tamat bak MIN, tamong ju bak MSN. Uroe jak sikula, malam ék beuet. Baru na ék beuet uroe, watèe ka glah 4. Di bawah glah 4 na ék beuet uroe lôn malam sagai. Jadi, mulang lagèe abang nyan, jadi mantong hana fokus, uroe jak sikula, malam ék beuet. Jadi baru fokus beutôi-beutôi beuet, fokus keu kitab, watèe ka mulai thôn beuet, kana tanggong jaweueb. Glah 7 ka geujok glah lé Abu. Lôn glah 7 umu berarti baru 17 thôn. Geujok glah, hana lôn tem mantong malèe, ya kureueng. Hana jok thôn beuet lom. Dudoe thôn ukeue geujok lom, ka umu 18 thôn, nyan baru phôn thôn beuet. Ék u balè phôn hana jeuet eu teuh ureueng, teuh kitab tok-tok. Hana lôn 18 thôn, murid lôn na 25, na 23. Jadi lôn hana eu teuh murid, bibit raya murid, raya-raya panyang murid. Jadi kan, aku thôn beuet aju nyan, nyan phôn thôn beuet lôn, bak balè Padang Tiji uroe, leuhu. Nyan thôn ukeue nyan, na 2 thôn ukeue nyan ka geujok glah malam aju. Jadi, thôn beuet phôn geumulai dari 18 thôn phôn. Tinoe ka 42. Maka jih lôn meukawen umu 25, kana lôn meukawen umu 25, lôn ka 7 thôn lôn thôn beuet. Jadi, meunyoe droen neuk meukawen muda, bèk neukalon muda, droen neutarget meukawen lheueh 7 thôn thôn beuet. Ha. Berarti meunyoe thôn beuet umu 25, berarti umu 32 meukawen. Ha. Meunyoe thôn beuet umu 28, berarti umu 35 meukawen. Jadi target 5 thôn, oh, 7 thôn lheueh thôn beuet neumeukawen. Ha, jadi meukawen kalon, wah, abi umu 25 meukawen, umu 25 cit. Jadi bèk kalon rot umu, kalon rot beuna 7 thôn lheueh thôn beuet, baru meukawen. Jadi, maka ilôn pakon sering lôn bi motivasi keu ureueng droeneuh, bèk neupreh watèe neuseumeubeuet. Karena pengalaman droe, bak ilôn termasuk ureueng nyang watèe beuet agak plai bacut nah. Hai tanyoe lé tabeuet bak dayah droe. Tanyoe aneuk teungku bak dayah droe, kan agak plai bacut seumeubeuet. Bak seksi beuna teujeuet that ngon tanyoe. Ha, lepon dah. Jadi, cuma ilôn na prinsip ipu. Karena ilôn merasa tertantang, na ureueng geutantang lôn, hana aneuk abu malem beuet bak dayah droe. Nyang tantang lôn. Nyang lôn, lôn tanam prinsip nyan, lôn ingin menjawab bahwa tabeuet bak dayah droe, tanyoe bisa malem meunyoe na keumauan. Ha, asai na keumauan, na jalan. Jadi, ramé ureueng tantang lôn mah, nyan hase, hanjeuet keu buet beuet dayah droe. Leumah contoh-contoh laén, dum aneuk nyoe, aneuk jéh, dum beuet bak dayah droe, hanjeuet keu buet. Sebab biasa meunyoe aneuk teungku beuet bak dayah droe, nyan nyang peureulèe aneuk teungku biasa dewan guru. Nyo kan? Peurunoe cara meurukok, alèh nyan watèe na salah hai tegur. Jadi nyang peureulèe aneuk abu, meunan jih murid abu sendiri. Beutôi. Nyan jih akala nyan dum bak dayah laén, soe nyang peureulèe aneuk abu. Nyang keu murid abu dayah nyan nyang peureulèe, murid droe keuh. Sabab ipeurunoe cara meurukok, ipeuék-peuék sabe, alèh nyan watèe na salah hai tegur. Ha, jadi, ka keuh tanyoe hana, karena tabeuet bak teumpat droe, hana jalan atoran sapeue. Tapi ilôn punya prinsip watèe na ureueng tantang, ingin menjawab tantangan nyan. Dan na sipeuteut lom ureueng peuingat bak lôn, tanyoe barô ikira malem, beuék seumeubeuet mahli, ék seumeubeuet raya usul, ék seumeubeuet saban, ék seumeubeuet kitab pun Syarah Jauhar Maknun, kitab nyang lah padum. Ilôn lôn tanam siat tanyan, ilôn beusanggob lôn seumeubeuet kitab nyan mandum. Ha. Alhamdulillah tamat mandum kitab nyan dan lam padum ka tamat ka. Jadi lagèe nyan jih beutalawan. Ha. Sigoe bunoe sidroe lam keuluwarga, na keuluwarga hana jak beuet. Taanggap droeneuh hana jeulaih masa depan gara-gara neujak beuet. Neulawan nyan. Beuna prinsip lam até, saya ingin menjawab, saya ingin merubah pemikiran ureuëng nyan. Beu ék tarubah. Nyan beuna ata nyan tatanam lam até. Jadi, nyang tanyong teuntang cara mulang hana punya cara khusus. Sebab memang hana kuat mulang, mulang seukeudar mantong. Cuma baru fokus watée mulai seumeubeuet. Watée mulai seumeubeuet, cara fokus jih ilôn teuh seumeubeuet mahli. Nyan biasa lôn mutalaah Mughni, Nihayah. Abdul Wahab kadang-kadang. Nyan lam kama peunoh kitab. Ju sigoe saho, sigoe saho mata andak jih beunang peuet boh teuk. Bèk dua boh teuk. Nyang meunan jih dan punya niat atau prinsip, ingin mencari sesuatu yang berbeda. Meuseu gob isurah bak mata nyan, ék na isurah. Tanyoe beu ék tasurah leubeh bak nyan. Oh, hana kemampuan untuk taidrak, mutalaah. Cari informasi lam kitab laén, lok kitab-kitab laén, beujeumat lok kitab. Ilôn lôn seumeubeuet Hikam phon bulan puasa, nyan kitab Hikam hana pernah lôn beuet. Ukuran ureuëng droe kan mangat ikot beuet deungoe, hai tadeungoe gak seumeubeuet mantong. Lantoe dak pudek radio ya dara deungoe, sampai-sampai deungoe. Ilôn na nyang poh teungoh lhèe kalau lôn neuk seumeubeuet untuk suboh. Kana na nyang gohlom butôh surah. Na, meunyan jan payah lôn plueng keunan bulèe batol, lak seutôt kitab, lak seutôt lam Ihya pun na geupeugah masalah nyoe lok alok. Na kadang lheueh talok katan. Na kadang meunyoe geupeugah cerita meusangkot ngon ayat, lok alok lam tafsir-tafsir kitab laén pun na geupeugah kadang leubeh membantu. Jadi, beutatem na himah na, hana, ka hana himah. Seumeubeuet Ihya, seumeubeuet Hikam biasa lam puasa kan sijeuem teungoh. Nyan lôn mutalaah paling kureueng sijeuem teungoh bak watèe. Nah, 2 jeuem. Jadi, kana tiep suboh seumeubeuet, tiep malam mutalaah. Kadang-kadang watèe ngon aneuk, watèe ngon keuluwarga teusita, habéh keunan. Jadi, kon jeuet meunan-meunan jih, na peujuangan cit. Ha, jadi butuh peungorbanan. Kon mantong beudôh, beungoh jeuet taju meunan, na. Ha, ka jih teutap harôh beuna peujuangan. Jadi beuet keu laju ilèe, ha, beuyakin dan tanam keuyakinan lam até, insya Allah, Allah akan geubi keusanggupan dan geubi futuh geubuka mata até, mata até geutanyoe. Nyang mantong ka jeuet nan lé untuk uroe nyoe, bèk teulat that teuroyong deungon beulèh keu lôn lom. Wallahu a'lam.